Inggih. Sané mangkin meled sayuwakti manah titiang. Gumanti té prasida bapa ngampurayang padéwékan titiang. Nénten sida mamianahi. Antuk katambetan titiangé bapa, pramangkin jeg blegbegan manah titiang, nénten pisan titiang mrasidayang ngamanahin parindikané puniki. Sarahina wengi titiang puniki sirep, tur maning ngipi sakémawon, ritepengané mangkin bapa jeg tawah pesan ipian tiangé puniki. Nika té mawinan titiang kémengan pisan. Napi minab teges arti. Sayuwakti kapetengan, bingung paling titiang. Yéning bapa mangkin micayang, sapunapi, napi menawi artos teges ipian titiangé punika? Mangda lédang mitegesi. Titiang nunas ping banget puniki, Bapa. Dumugi puniki pelut ipian titiangé, duaning makulit pisan mangda prasida titiang tatas. Raris yaduk galang kayu Yén sampun titiang tatas ngumbati galang apadang keneh titiang nampénin indik teges ipian titiangé puniki, Bapa. Sapunapi paridabdab. Taler sané tunas titiang ping banget, mangda prasida Bapa puniki wantah ngicén titiang pamargi, sapunapi raris pidabdab sané mamargi nglantur. Banget titiang mriki. Titepengané mangkin, titiang puniki wantah banget pisan manah titiangé, mangda titiang tatas, mangda nénten binguh paling sayuwakti titiang. Dija Ruru. Mangda yukti panggih titiang. Risasampuné titiang tatas, menawi té ring dija titiang pacang ngruruhin mangda prasida raris napi luir punika sané jaga kapangguhin titiang. Yéning kéto jani bapa mitegesang. Uduh cening, cening pianak bapa tuah I Déwa. Yén kéto pangidih ceningé kapining bapa, nah, melah jani lakar bapa nerangang. Becik pisan ning mangipi. Ih, kaliwat lega nyén keneh bapané duaning I Déwa ngipi tur maning ipian I Déwané puniki luung-luung sajan to nyén cening. Pelut jalan nanang Nah, né jalan cening, bareng-bareng nyén ngajak bapa, pelut jalan adéng-adéngin ipiané, mogi-mogi apa ané ipiang cening né tuah mautama pisan. Rereh daging né pang saja. Apa makrana kéto bapa ngraos tekén I Déwa? Duaning ipiané to tuah bungan pasirepan. Nah, yén suba luung ipiané, majanten luung lakarané baketang I Déwa. Turin sida mana lebih. Apa luir, apa buin lantas ipianané luung, isiné ané melah, tur maning prasida nyén I Déwa teleb. Kawigunannya. Dados anggén turin luih. Madasar sangkaning keneh I Déwané ané lascarya sucining nirmala tan patut. Kawigunan gumanti prasida anggon dasar ané madan ngalih.